ꯑꯁ ꯃꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯦ ꯁꯥꯠꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯠꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯦꯛ ꯌꯥꯟꯕꯤꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯝꯕꯁꯨ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ngasi ucerake adi sida bagi deli sida koi sida lai si am kuire do ngasi di tulip festival amuk matam yawaktana tulip festival yang ge tawbane do mayam sum yeminase ngasi di tulip festival si kamai toge habado adu mayam hojikan di blog number su sum mut ka kam laitra haitare bit ka kam laitre do tamuchana sum kana namaudradi karan kan nam dori na sum nambi lerame do mayam sum yengminase sigi kanu se sigi dam paring se so khatang phone ni am leidana somde ki tanna chanak chela ke rin mo chen nambi ta masum lak ni amuk mayam akhoi amuk laiye anda su tulip garden se am phajana tawe amuk yenge na koi se lai ne ngasi se yam sali yam phajana sarpadi oide si machu ji ma sale adagi angau ba khara satle tawe do sum mayang mate mate sum namak ko mayam yengmina se ulake ba post taw lai re mapa na photo nambi ri kanna somda sida isan pi post kanna tawri hazabada loire handak ti asom sapodi thabodi tha yam kana thabodi oida ba haitare mi jam lae sande go oibani na as mi je phajana langnare satpa kharadi hore dubu yam satpadi natte bako yam saye ngaktang sida koi je phamge na saide marum sida mung lae sangjal e pema kam tamuchan agi bek yan ni le Sabana lore princess dia. Hello. Hello. Kanano? Ha, hangsik lange urum na lakpani na. Sina kari lai ko bono kong diam sa le. I bet you know what. Namlam jakino. Lao chẳng rất tàu re dance tàu re leng na dum lai o ko sakino akoi hana yausalle moisula kani na haina bani do moisula tri yaura kan da sum mayam ni na se tam tawa ngai de tum jiga phajabani chana warapa karuna hosi yausale masuka na namnabagi post nung kana semi okay sunglass lo ruzi ha bro sunglass lo ruzi lo namage ko yaure emoi su blog ka namda kuire tulip garden ki festival se namja bani blog se ngasi di garden se full le ngasi di na hoy mama mo ite di thengna dia da thengna ni na yemina se na la ya nam da na sing ye ma de na si wa wa re ya cha ko na la ko nam tu na so ko le ini lo ko ra am sa re mau sana no be ma Are
पैसा की जो ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯏꯪꯉꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯦꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯤꯌꯣꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯔꯤꯜ ꯅꯝꯕꯤꯌꯣꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯎ ꯂꯤꯛꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯀꯣꯏꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯦꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ ꯁꯨꯝ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯔꯕꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯍꯣꯡ ꯑꯆꯥꯎꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯕꯅꯦ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯦꯔꯦꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯦꯔꯦꯁꯦ ꯃꯄꯨꯟꯗ 10 ꯄꯤꯌꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯪꯒꯨꯔꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯂꯥꯁꯦ ꯀꯤꯅꯨ ꯀꯣꯝꯂꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯉꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯣꯔꯣꯏꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯕꯣꯔꯣꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯉꯦ ꯆꯝꯐꯨꯠꯀꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯑꯝꯇ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯕꯤꯁꯤꯃ ꯀꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯔꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯤꯒꯀꯣ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯄꯦꯔꯦ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯃꯒ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯩ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯀꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯃꯒ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯪꯒꯥꯝꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯨꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ